No Martin, miks nii tõsise näoga? Mis teed siin arvuti taga? IT-mehe asju. IT-meest teeb IT-mehe asju või? Kodulehele login sisse just. Ära parooli teistele näita. Kas sul on paroolid turvaliselt kaitstud? Kas sa kasutad Surfsharki? Jaa, ikka kasutan. Mul on paljud asjad turvaliselt kaitstud. Anne. Näiteks minu privaatsus internetis. Jah, täna see video toob teieni Surfshark, aga ära meie kodulehel veel surfa. Mina juba näitan Surfsharki siis kõigile. See on meie hea koostööpartnerid olnud juba pikemat aega. Ja tulemas on nüüd ka värskem kampaania, kus on allahindlusprotsendid veel vägevamad kui kunagi varem. Et protsendid ja asjad tulevad siia ekraani peale kõik, et ma siin suusõnaliselt ei valetaks teile midagi. Ja mis asi Surfshark on? IT-mees, räägi siis, mida inimesed sellega teha saavad ja mida ei saa? Sa saad veenduda, et sind ei saa jälgida ja jälitada internetis. Ta teeb sinu ühenduse, krüpteerib ära, et seda pole võimalik kellelgi teisel kolmandal poolel lugeda. Siis temaga saab igast asjad ja ta peidab sul isegi reklaame. Pop-up reklaame või? Ei, isegi tavalisi reklaame lihtsalt, et kus sa lähed, kus suured kastid on reklaame täis, lähed mingisse meediakanali veebi, loed uudiseid, aga seal on palju reklaame, siis Surfshark võtab tegelikult neid ära. Et siis kui lähed lugema mingeid asju, siis ei olegi, et pool tundi vajutad reklaami kinni ja siis näed alles, mida lugeda saab või? Ja siis, mis sa veel saad teha? Sa saad ennast panna teise riiki. Näiteks oled Eestis, aga tahad välja näha, nagu sa oleks Saksamaal. Ja võib-olla Saksa Netflixist vaadata mingit tead kohalikku sarja. Jah, nii on, et võimalusi on palju, lingid leiate alt, minge vaadake järgi, mis võimalused kõik on, et me ei suuda ka neid kõiki siin välja tuua, et erinevaid lahendusi leiab erinevate asjade jaoks nii-öelda. Jah, kõige lihtsam näide on see, et sinu IP-aadress on varjatud. Inimesed ei saa, IP-aadressi järgi saab põhimõtteliselt päris täpselt su asukoha juba teada. Et saab teada, kus M-shop on või? Aga kui te olete selle ära installinud endale, siis kasutage kindlasti Vampire sooduskoodi ja siis te võite turvaliselt minna meie kodulehele, kuhu on üles laetud eelnevalt juba kalendrid, millest te olete teadlikud ja uue tootena on siis pusled. Puslesid panid Martin ja Karel ka siin kokku piltide jaoks, et lastepusle on easy. Lastepuslega teeme veel niimoodi, et sellest hakkab tulema meil see edetabel. Nagu Top Gearis on see, et paneme aja peale, nad sõidavad ringi aja peal. Siis meil oma ringrade, oma autot ei ole, siis meil saab aja peale külaliselt kokku panna puslet. Ja meil on see mingi edetabel olemas juba meil, eile käisid ka külalisid siin. Panid kokku või? Jah, panid. Ma olen viimane praegu või? Ei ole veel, Banderas on vist viimane. Näed, me jõudsime nii kaugele, et see pilt ära teha lihtsalt. Jah, et 500-line pusle on siuke normaalne pähkel ja ikkagi väljakutse ja laste oma on siuke easy, aga lastel on see väikegi väljakutse, ma arvan. Et me suutsime siin 2-3 minutiga selle kokku panna ikka. Jah, ja seda edetabelit te kindlasti näete ka, kus me toome selle välja laivides või asjades, et kui meil kõik siin sõbrad tuttavad käivad, meeskonnaliikmed panevad seda aja peale kokku ja nii ongi. Nii et minge shopake, saate jõuludeks kingitused ja lähme vaatame siis tänase osaga edasi, et Karel tegeleb natuke Audiga ja sõidab simreissi. Ja ärge unustage, need on piiratud kogus. Piiratud kogus, õige. Kui otsa saavad, siis ei saa enam jõulukingitust. Talv on tulemas ja Audi on uuesti tõstuki peal. Tere jälle, Karl majandab siin. Nii, stange on värvitud, enam-vähem vist on autoga ühte värvigi. Vaatame, paneme selle stange ette nüüd ja ei anna alla Audiga veel. Äkki ikkagi saab veel talvel driftida, sellepärast et suke üks väike asi on täitsa kahe silma vahele jäänud. Et mis on oluline ka gripi mõistes ja miks Audil võib-olla grippi ei ole talvel. Siit on neid raske näha, aga koilidel on vedrud ja vedrud on erineva pingega ja kuna see auto on tagant nii tühi ja kergem, siis vaadates enda seda drifti videot ka, kui me viimati rajal käisime, siis see auto pepu põrkab, põmm, nagu põrkepall, et ta ei ole siuke pehme, et vedrud on ilmselt liiga jäigad ja see ei lase amordil ilusti tööd teha, siis ta ei leia ka grippi. Nii et panen stange ette ja meil on need nurgakaalud ka olemas, kaalun auto nalja pärast ära, vaatan palju kaalujaotus on, ma ei mäleta üldse palju Audi tühimaski on, vaatame, saame sellega teada ja
saab tellida eraldi vedrusid, siis mingi tark mees või internetis saab arvutada neid välja, et mis vedrud osta siia, mis pingega, mitu kilo on nii-öelda seda raskust on, et ta mängiks ilusti autokaaluga. Ja vaatame, kas see muudab siis midagi või mitte. Et tasub talvel ikkagi proovida taga siis sõita. Sellepärast, et auto on olemas, miks osta siis eraldi mingisugune Winterpeter, kui tegelikult just kui Peeter on olemas. No. Et ei ole mõtet raha raisata ja tegelikult üks teine Peeter ootab garaažis ka veel see oranž Nissan. Et loodame, et me jõuame sellel talvel sellega ette võtta ja panna ta kokku, sellepärast, et siin on üks mootor olemas, mis oli võistlus Nissani peal, mis on stokk, millel ma siin saalesid vahetasin. Teine käigukast on olemas, päris palju tükke on olemas, et see auto kokku panna ja tegelikult seal suures kastis, mis on ka suvel ammu tellitud juba, mida ei ole isegi lahti võetud, on armatuur, nii-öelda, et saaks selle osa ka ilusaks. Ja mis puudu on roolilatt. Martini auto roolilatt on siin. See on 370 oma. Ma ei usu, et see sobib 350-le. Et roolilatt tuleks ka vaja leida kuskiltki ja siis võiks olla enam-vähem oranžiga ka niimoodi, et kokkupanemisvaev on. Aga no, kui me sinna jõuame kunagi, siis näeme, et sihukese töö juures tuleb alati üllatusi ja mingid asjad on puudu. Ma tean, et sumps on mingi osas puudu ja mingid nipet-näpet väiksed asju veel hakkab tulema. Radikas on ka eest puudu. Okei, tuleb hakata kokku panema, siis selgub lõplik tõde. No nii, kaalujälgija on meil kaaludel. Audi kaal siis meil on 1200, no võib öelda 90, mis on täitsa okei. Ja kui me vaatame kaalujaotust, siis siin natuke on eest on enam-vähem, no tegelikult ei ole, no 50 kilo erinevust ja taga on ka tegelikult peaaegu 100 kilo erinevust siin sildade vahel, mis on päris palju, tegelikult oleks vaja seda timmida ja nüüd ma teen pildi ära ja siis ma tean, palju see tagaots enam-vähem umbes kaalub ja siis saab neid vaadata neid vedrusid, et palju need maksavad, sellepärast, et ta on jäik suhteliselt. Ja see on kõige pehmema peal, aga ta ei nagu ei vedruta üldse nii nagu võiks. See on ka nüüd teada siis. Järgmiseks ma olen teinud ühe tiiru ka, siis proovin siin, kas bypassi klappide vahetusest oli abi või mitte, need sai külge pandud. Ja siin ei ole kuiva ilma olnud, et selle tagaveoga selle jõu maha saaks. Värvivalik sai liiga hea vist või? Läks tooniga veits mööda, liiga eleve. Küll ära pleegib. Nagu nii on see lapiline auto. Vähemalt on kaugemalt nüüd ilusam vaadata. Nüüd ta läheb mustaks, siis on sama hea. Nii, aga selgub tõe hetk. Kas on muutus või ei ole? Kedagi filmimas täna ei ole, nii et seda kiirendusosa ei saa äkki peale. Me panen ühe GoPro autosse või? Proovime korra. Vaatame, siis näeb täpselt, mida ta teeb. Pargitud oma vana hea koha peale. Remondi tulemus 0. Täpselt sama jama. Ja ei saa aru, mis on. Esimese käiguga isegi teed, siis jõud ei hakka nii palju maha, et ei tee.
või tähendab puust ei jõua nii kõrgele, koormust ei ole, koormust on vaja. Nii et ma ei tea, mis tast saab. Hakkama uue ringiga jälle otsima põhimõtteliselt kõiki asju üle kontrollima, et siin ei oleks mingisugust asja siis kahe silma vahele jäänud või valesti natuke diagnoositud, et viga võib-olla ikkagi on kuskil, aga kus mingites asjades, no ei tea, vaata. Dünos oleks ilmselt kõige lihtsam, vaatame, räägin Villeriga. Et siuksed lood siis Audiga jälle, no ei saanud väga palju targemaks, aga see viga on niimoodi, et sellega ei saa vaata suvel sõita, kuiva asfaldi peal. Märjaga, ma arvan, on isegi savi ja talvel tal ei tule koormust nii palju nagu jõudu maha, et ta ei tee seda. Talvel see sõitmist ei sega, aga suvel lihtsalt ei saa täit potentsiaali kasutada midagi. Plöristab, nii et mul on tänaseks isu täis Audiga, selle Audiga, et tuleme tema juurde siis, kui on motivatsioon tagasi tulnud ja uued ideed, et kust seda ringi alustada uuesti nüüd kontrollimisega. Kätte on jõudnud simracingu hooaeg ju, et kui väljas ei saa driftida nende autodega enam, teoreetiliselt saaks, aga kes neid ikka talvel sinna muda siis nii-öelda lõhkuma läheb. Selle jaoks on odavad winterbeaterid, mida Karelil on üks ja Martinil on ka, mul on Audi ja Martinil on BMW, mis on natuke katki, sellest räägime kunagi hiljem. Aga saab ka kätt hoida soojasus simriigidega, et meil on siin 2 simriigi, üks on see nii-öelda meie oma ja teine on laenatud Evalist, Eesti virtuaalne autospordiliit. Et meil oli siin väike pralle fännide, Patreonite, sõprade, tuttavatega niisama eile, et tegelikult ongi raske olla natukene, et ei tea, kuidas see võistlustele mõjub, ilmselt mitte väga hästi. Rääkides üldse nüüd, et tegelikult ei oska üldse sõita selle simriigiga, aga asjad on siin natuke paremaks läinud. Tegimegi siis 2 simmiga siin võistlused ka, et need võistlused mina kvalifikatsioonis sai mõlemad nullid, edasi ei pääsenud, aga võitja oli Hans Christian, kes sai siis auhinnaks uhke välja ka, et meil peaks mingi pilt ka siin olema. Ja siin kõik proovisid kätt ja me sõitsime selle KRX Driftiga, mänguga sõitsime ja abidega, et siis oli nagu lihtsam kuidagi, siis tegime siin igast süsteeme. Kõik said proovida, aga nüüd tuleb mängida Assetto Corsas seda mängu. Panin oma läpakaga tööle. Sellega on ka kõik kutu taustavalgus on ära surnud. Tahtsin siit lugeda samal ajal mingid reeglid ja asju. Ei saadki sisse. Aga siin Discordis möll käib. Karel on nagu vana inimene, ega ta ei jaga ka kõiki asju. Ma hüppasin kogemata juba serveris, kus kvalifikatsioon käis, hakkasin selamust arust trenni tegema. Sorry kõik mehed. Mina ei teadnud. Et võistlesid juba käivad, ma sain aru, et alles 5:30 hakkavad, aga juba varem hakanud. Aga Discordis käib siuke melu. Vaatasime ka, et siin on juba tulemused väljas. Võistlejaid on palju, 72. Külaline. Võitu, keda meil oodata on? Ma ei küll tea, et oodata kedagi, aga vaata, mis on siis. Pühapäevasel päeval, ma ei tea, mis kell on. Mingi 8 läbi või. Käivad inimesed empty shopis, tahavad veel asju osta. Autoakut taheti. Kurat, no ei ole koha peal autoakut anda 100 amprist kahjuks. Nii et siuksed lood. Et mis mul poole jäi? Kvalifikatsioon või tähendab võistlusele registreeris, mis mingi üle 70 inimesele. Need on jagatud gruppidesse kõik. Praegu siin on top 32 pääsemiseks on juba 52 punni vaja. No ei tea, ma arvan, et no ei saa. Ma lihtsalt mängin siin lolli natuke ja sõidan kaasa ja ega muud ei olegi. Meil on päris mitu gruppi, mina olen viimases grupis I ja siit ka veel tagantpoolt 3. Asjalood siin käivad, live ülekanne peaks ka hakkama, ma ei tea, live'is näidatakse vist ainult top 32 siis. See pidi algama kell 8, aga ajakava on kõik nihkes, nii et minu kvalifikatsiooni aeg oli 8:30, aga see on ka edasi nihkunud, et praegu käib inimesed on G-grupis, siis tuleb H-grupis, tuleb mina alles. Ja üldse ma olen Martini kasutajaga siin sees. Aga vaatame siis, kui hästi Karel sõita suudab. Panen klapid pähe, tee heli ei kuule siis kahjuks. Aga vaatame siis. Kole raske on see drift, et kui sul üks meel on puudu, et sul on küll roolitunnetus ja visuaal on olemas, aga kui tagumiku tunnetust ei ole, siis teate, ei ole keeruline driftida. Aga siin on nii palju harjutatud, et me suudan juba nagu see läks nüüd metsa pea, no tegelikult läinud ka, see oli see backward centri juba, siis
peaaegu suudad nüüd raja niimoodi ära mämmerdada niimoodi kokku. Ta ei ole küll ilus, aga vähemalt auto püsib driftis ja ma suudan isegi samal ajal rääkida, mis on uskumatu. No juba oleks pekki. Aga rada läheb siit edasi, päike paistab silma ja siit lähebki naksti lõppu. Et see rool nagu ise jookseb nagu peaaegu nagu päris autol, aga ta on nagu mingid hetked on naljakad ja mida ma teha ei oskagi. Siin ongi, et me saame vist, ma ei tea, kas, siin ei saa kordust vaadata vist ei saa. Et kui me siit nõlvahast ära lähen sinna esimesse kurvi ja siis tuleb see poole vahetus ja on vaja, peale poole vahetust on autot vaja aeglustada ja ma ei saa sellega kuidagi moodi hakkama lihtsalt. Proovid jalapiduriga ja väikse nurgaga ja kässariga ja kuidagi see on nagu kõige raskem, et autot aeglustada nagu maha hoogu, et ta sealt välja ei kannaks. Et ma olen siin harjutanud, sõitnud päris palju, ma ei tea, mitu tundi nüüd ma seda mänginud olen siin 2 nädala jooksul. Nädal aega lükati võistlused edasi ühe korra mingi tehniliste põhjustel siin. Et 3 nädalat vist olen harjutanud, ma ei tea, iga päev siin, ma tegelikult ei ole iga päev. Mingi pool tundi, tunnike võib-olla õhtuti siin, üle õhtuti olen lasnud. Ja ta läheb paremaks, aga ta ei ole ikkagi see õige. Siin saab autot ka seadistada, igast pulli teha, aga ta on ikkagi kuidagi, ma ei tea. Raske on, päris raske on. Nii et müts maha kõigile Silmaringi meestele. Ma kujutan ette, et kui mina olen tulnud päris autost siia, siis mul ongi raskem. Sellepärast ma tean, kuidas päris autoga saab sõita. Aga kui ma oleks arvuti taga mänginud ja panna see arvuti taga mängiv inimene panna päris autosse, siis tal on lihtsam päris autoga kindlasti sõita, et siit mingisuguse põhja saab kätte ikkagi. Aga vastupidi on keeruline. Kuigi jälle siin pro-mehed, nagu James Dean ja Piotr Retsik ja kõik, need sõidavad ka seda sama mängu ja isegi harjutavad ja panevad ülekandeid paika mängus siin radade peale. Sellepärast see Mondello rada on ka Driftmastersi nii-öelda esimene etapp, kus Oliver sai ju teise koha. Et see sisenemine on trikiga juba siit ja siis see koht ongi nüüd, ma ei oska seda. Kuule, ära sa räägi, seest läksin, aga ma suutsin nagu hoogu maha pidurdada kuidagi moodi. Ja see lõpp on, see koht on ka siin nagu naljakas ja see ei näärda, see on ka üks lipupoid. Aga nagu näete, siis tegelikult ma juba isegi suudan rada kokku joonistada niimoodi, et ma suudan rääkides. Niimoodi, et ma nüüd ühe korra ei räägi, vaatame, mis ma siis sõidan. Äkki ma peangi rääkima, siis on nagu lihtsam. Saab pühade püsti, see üks parimaid sõitjast praegu. Kui see pekk ei lähe lõpsin. Ikka liiga seest. Ma ei tea, kas selles punkt antakse. Aga ütleme niimoodi, et see on üks mu parimaid siiamaani sõitja olnud selle tagumisi kurviga. Nii et ma ei tea, mu kvalifikatsioonina natuke aega jäänud. Ootame selle ära, eks ma panen siis selle kaamera käima, et ma olen siin juba mitu tundi oodanud ja kui ma ei lähe koju, siis ma teen selle kvali ära. Äkki juhtub mingi ime ja ma siin harjutan, äkki ma saan ikkagi punktid. BMW-ga, millal seda viimati nägi? Streeti ühe võistluse ta vist tegi BMW-ga kaasa, aga ei ole ta BMW mees ikkagi. Just see Touring ka veel, nii et on võtnud enda jaoks siis veriti kõrge raskusastme, nagu ma aru saan, et eks mängufüüsika mõistmine on ka ikka omaette ju raketifüüsika, ütleme nii. Ja ütleme nii. Ja läheb siis nüüd Initiationisse. Ja peaaegu isub otseks, aga midagi suudab hoida. Ei, vajub välja, 0. Oi. Teine variant on muidugi veel, aga siit on juba pinge peal. Sai läbi enne kui algus. Just nii. Tundub, et tegelikult potentsiaali nagu on ju, aga tuli ka siis. Et tegelikult võib öelda, et sõitjana natuke siseinfot, et serveris on natukene libedam kui offline'is sõites. Sellega peavad sõitjad arvestama, et ei ole nii hea pidamine, kui näiteks offline'is harjutajad harjunud on. Et sellega tuleb kindlasti arvestada. Et siin teine kurv võib olla probleemi kohaks, kus minnakse liiga kiiresti sisse ja vajutakse lihtsalt välja. Nii et vaatame, kas Karel suudab ennast teise sõiduga parandada, võiks ju nagu. Oskus peaks kindlasti olema, talenti on, kogemusi on, aga kõikjal mujal kui siin sellel platvormil, millega täna kõik teised siin ka osa võtavad. Nagu olen mina aru saanud, et just see Assetto Corsa on siis võõram tema jaoks. No teeme teise 0 ka. Jaa, eks ta sõidab minu teada sellised rohkem
ajaviite fun drifti mänge ise, et see Assetto Corsa vajab natuke harjumist. Kui oled harjunud millegi lihtsam, aga siis seda praegu on võib-olla keeruline harjuda. Vaatame, mis teisest sõidust nüüd tuleb. Küll täitsa mööda. Mõlemad täiesti, isegi ei riipsanud, ei olnud ligi lähedalgi. Oi, kinni ka veel nulli täitsa. Ai. Ja sinna ta meil läks. Ei ole see BMW õige auto, Karel. Ei saa nii sõita. Nissaniga peab tulema ikka. Nii et Karel on Nissani mees. No siin jah, jaapanlast sellele eelistada küll ei ole ju. Ei saa minust seda simreisi driftijaatist tundub. Mis pean boksi ära sõitma sinna? Aga algus oli palju lugev. Tegelikult ma jõudsin oma raskes kurvist edasi. Nii et seat time on ikka veel vaja. Seade viga oli auto, tehnilised probleemid olid, ma arvan, et selle pärast siin praegu läkski niimoodi, et oleks ikkagi ära teinud, aga tehnika värk. Aga vaata, kui hea siin mängus ei lähegi auto katkile. Kuhu ma nüüd minema huitab? Kuhu ma panen selle auto? Nii, siis läks mul need võistlused, ega siin midagi teha ja läks, ma vaatan nüüd laivist järgi, kuidas mul läks. Et 3 etappi on veel, et raske on, ma ei tea, kas ma suudan, äkki teised rajad on lihtsamad, vaata, kus ei ole neid mingid jõnkse ja tagasi pöörde nii palju, et saab flow'ga sõita. Ma vaatan, kas mul on isu proovida veel ja harjutada või mitte. Aga selline see Evali värk oli, nii et ma ei tea. Võib-olla saate ise ka liikuda veel teisteks etappideks, nii et uurige järgi. Nii et ma lähen vaatan oma sõitu järgi ja vaatan, mida siis kõik fännid kommenteerisid ja naersid mu üle. Tervitused kõigile fännidele. Lihtsalt see on istumisasem endale. On küll jah, aga see pakorooli mõne. Ma ei tea, kas see on parem. Pakub veel tehti siis. Aga ma ei tea, see on piisavalt magav. Ma ei tea, kas see on. Seda oleks just tõsta Just kõrgus. Seal tekib see, et praktikule ei sõitma. Nii, me oleme sattunud filmivõtetele. Mis filmi siin tehakse, mehed? Ma ei tea. siin on vampiire ja film. Meil on siin lavastaja, režissöör ja operaator ja siis, kes sa oled, mis sulle on? Abi, vaata, number 2. Ma jooksen, keriga. Abi. Alles oli ju kinodes, oli mingi eestliste filmi Topelturbo ju. Sa oli See osalesid? minu arust tulnud. Ei ole? Ei ole. See oli Pööfil esilinastus, ma olin ka seal, mitu sekundit olin. Sa ei näinud? Kaadrid, jah? Ei, ma jooksin mööda kinose ringi, ma pean käima filmi, jooksin juba järgmises. Hea küll, olin jah kunagi siuksest topeltturbode filmis, mis on Pööfil praegu ja tuleb välja, aga meil on siin garaažis on peale hooaega on veel üks film käsil. Minust tehakse filmi või vampiirava meeskonnast, ma isegi ei tea täpselt, mis filmi tehakse, aga kõik meeskonnaliikmed pannakse kaamera ette jutustama ja tegelikult sel hooaja vältel on käinudki Marko teise kaameraga kogu aeg filmimas niimoodi, et on oodata mingit filmi. Kuna see välja tuleb, mul pole õrna aimugi. Kas seda hakkab, ilmselt näeb seda kinos paar esilinastust ka ja ülejäänud tuleb veebi müüki, et 2020 hooaeg, kuidas need 2 tiitlit tulid ja need on siis filmitud täiesti teise kaameraga, et seda kaadrit minu YouTube'i nii-öelda materjalidest ilmselt vist ei tule, ainult ajaloo järgi vaadates on ju. Nii et teise nurga alt ja ma ei tea, mis kokku keeratakse, sellepärast ma ei tea, palju mul sõnaõigust on, eks see näha ole. Aga täna annavad intervjuud Tanel ja Magnus, Martin ja mina anname intervjuud, kõik minu meeskonna liikmed saavad intervjuu anda, nii et vaatame, mis sellest välja tuleb siis. Ja kas te näete seda või see läheb ka arhiivi kõik? Jah, Martin arhiivi tuleb. Kuulas.